Hosea a lian 8. Milim biak manin Israelte kitai. Patau kolhna pengkul tum in, galte in muvanlai bangin ka gama lenlak dingin hong kithawi uh hi. Bang hang hiam cihleh ka mite in ka thuciamna uh pelhin ka thuciamnate hong nial uh hi. Amaute in kei pen amau Pasian hong ci-in, nangma mite hi ung hong ci napi-in, amaute in a hoihnate paikhia uh ahih manin a galte un delh ding uh hi. Amaute in kei hong dong loin kumpi ding vaihawm uh a, kei theihpih loin ulian koih uh hi. A ngun a khamte uh tawh amau siat nading milim a bawl uh hi. Samaria khuapi mite in a biak kham bawngno ka deih kei hi. Tua a bia mite tungah ka heh hi. Amaute in mihoih a suah nading uh bangtan vei ngak lai ding ahi uh hiam? Israel sunga om mi khat in tua milim bawl a, tua milim pen Pasian hi lo hi. Samaria mite in a biak milim kisuzan ding hi. Paunak ah huih a tuhte in huih ngah kik ding a, a vui om lo ankung in an nek ding piangsak lo hi, kici hi. A vui om lo ankung panin an kingah mah taleh zong gamdang mite in ne tum ding hi. Israel khempeuh kinawm valhin kisusia ding a, tu nangawn in minam dangte in bangmahin ngaihsun nawn lo uh hi. A hol lak panin a taikhia, a thumang lo gamla bangin Assyria mite tung panin huhna a ngen dingin va tai uh hi. A huh ding uh a deihna in midangte tungah amau pumpi a va zuak uh hi. Tua bangin minam dangte a cial hang un keimah in amaute kaikhawmin gim ka pia veve ding hi. Assyria kumpipa bawlsiatna tawh a sawt loin gimna a ngah ding uh hi. Israel mite in mawhmaisak nading mun biakna tau tampi bawl semsem le mawhna ding mun tam a behlap semsem a suak zawsop uh hi. Amaute hilh nading simzawh loh thukham tampi gelh ta leng zong amaute in don loin thu lamdangpi khatin ngaihsun lel uh hi. Amaute in gan tawh biak ding utin a biakna sate uh ne nuam uh hi. Ahi zongin Topa ahi keimah ka hih leh amaute tungah ka lungkim kei a, amaute mawhnate phawkin tua mawhnate hangin amaute gim ka pia ding hi. Egypt ah amaute ka sawl kik ding hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite in amau a piangsakpa mangngilh uh a, inn lianpipite a lam uh hi. Judah mite in zong kulh nei khuapi tampi a lam thuah uh hi. Keimah in tua khuapite mei tawh halin a inn lianpite uh ka kangtumsak ding hi, ci hi.